llama ese grupo? Este es un video de la pistola de Free Fire. La pistola de Yobo. Y Yobo. Que se divierta. Y ya vamos a comentar nosotros. Ya tengo el público acá. Si me ayuda que me acojo. Yo me escondí. Tengo un escondite. Vamos a coger. Aquí tienes. Es que va a ganar. ¡Ah! Es moviéndose. ¡Ay! Aquí está. Ay, no, aquí está. Ya puedo ir al escondite. Vamos ahí. El escondite para que no lo vean. ¿Dónde está? ¿No quieres ir? No. Vete. Me voy. El gato. No, ¿verdad? Ya la tengo. Ese. ¿Cómo que es, amigo? ¿Cómo es que hoy no es sencillo para que usted allá? Allá veo como una alma. Aquí está. Ya me encuentro. Aquí está, ¿Quién ganó? Yo gané. Así. Voy allá, busco. Ya el gatito la tiene. El gatito está ahí abajo de la mesa. Yo gané, mami. El gatito lo tiene. ¿Y qué lo tenía? El gatito y después se fue, se asustó. ¿Contigo? Es porque nosotros tengamos mucho juego. Escóndete ya. Aquí es otro porque Adiós. Y den like. Sí. Y suscríbanse. Y suscríbanse. Denle mucho like. Mucho.